subscribe kerajaan channel. Today video kenalannya bagai bell icon sini. Hi, hello. Ani dofani chobani singkarano puilabo chubaya faro. Teibo ani khazani taku buku mafa baya saksalai tei jati dofa jottono ani khani hamjong mate chubaya faro. Padi ang tini khoroksa triprasangi ang ani phan korei ang chobawo ongkharani haifano ang chaitoknai ang ani khorang bai ani dofano ang busu jora tei chubamano ang bono nainai kwbangma chini thani kwbangma jasam kreng tongo tei temai sanai borok hai tongmaya haifano padi tini ang kaisa slogan nukmani Puila jati ulo party ongnang belai khanang jakha hani bagai jeng jotono thansa ongthai omhaini ongthai chini finally o chini hero sungman kha chini bubagram hani bagai bubagram belai hambai pare tini angner buskang rosam tang soto bunai bono jeng joto khanai nai bijanai ani khorang ta khana bai jadi je ang kokthai suimani bono se khana bai jadi hanai ang ani joto taku bukurno koi jago padi ang sana nyaron buskang cerai kapta menteri mania waing Kocok jagung cok naik gereng Jemai sing no bahar sibo sogo Cerai kapten menteri mania Waing kili naik gereng Kocok jagung cok naik gereng Jemai sing no bahar sibo sogo Kethai lama tei jeng lehimja Norok poito de saba Ya kuncor paja ya khengai himja Kelai ketai haju puri ho Bai thani belai kerai furu de Bai thani lama thak sufuru de Khasiwa jeng basengna yakrai bode yakhili kade yakrai bode yakhili Tabung no bir sawan